Түүн бу. Утуйаттахпына маҕан бытыктаах, онно маҕан баттахтаах оҕонньор киирбитэ киирбэ. Нохоо туоххун атаххын быһыннаххына эрэ киһи буолаҕын диэбит. Уонна үтээх. А то үтэ алыйды мин уһуктан кэллэҕим дии. Уһуктан кэлэн маама атахардаан хаһытаабытым ким да суохпун. Урбены гынаммын давай атахпын быһыахха диэтэҕим. Эй, ты что, дурак, что ли? Сейчас скоро эвакуация будет, тебе бамбарал. Арасеннан онно докладтыыр бы. Докладтыыр не истэм. Якут с ума сошел, хочет сам себе ногу отрезать типа. Бүтэһик барыытыгар дьоһоторо барарым булуо диэн эппитэ. Онтон хүтэ албыта, чэ барда да барбата да диэн звонок кэтэһэ Анда хаһан да мин бэйэм эрийбэппин, ол ханна эрэ сылдьара буолуойун диэн мин бэйэтэ наар эрийээччи. Видео звоногунан наар кэпсэтэр этибит. Онтон наһаа уһуннук сүтэ аалбытыгар эмиэ онно манна эрийэ сатаатым боҕом маннык сүттэ хантан билэбинигин диэммин. Онто ким да тугу да билбэт, ким да тугу да эппэт. Атаҕым аннытыгар полька гынан түһэн. Оо. Хата обычно дьоннор онно кэлэн түстэҕинэ өлөллөр. Атаҕым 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 иккиһинэн барбыт. Манан онно мана. Тустаах уонна чааскым туора бараабыт. Но медицинскэй клейдаатым, чааскыбын араас клейдээспитим. Онно ужгуттанаам, түөрт буолан икки өттүттэн туталлар уонна биир уол прикрывайдыыр. Оннукканан подвалга киллэрбиттэрэ. Дьэ онно ол подвалга уҥа өттүгүн сыттаҕым. Боростой баайдык дьоннор этэллэр, тоҕо эвакуациялаабаттар иһин. Ол биир киһини эвакуациялаарылар уонча киһи барыа, өлүө. Ол иһин лучше эвакуациялаабакка лучше араанньы буолбут киһи ол онно сытыахтаах. Бэйэтэ просто тулуйуохтаах. Биһи штурмовиктар буолах. Биһитини оннук үөрэппиттэр этэ. Араанньы буоллук, эн главное минимум 10 күн сытыахтааххын. Онтон сүүрбэ түөтүгүн хонон баран эрийбитэр һуу дьэтиэн үөрдэҕим дьэ бастаан эрийэн баран кыратык бааһырдым чэ госпитальга сытабын диэбитэ. Ээ хата оҕом сынньаныа диэн үөрэ санаатым дии көрө булу дии санаатаҕым дии. Онтон кэнники эппитэ атаҕым суох диэн. Онтон хас да күн диэбэр санатаатаҕым дии. Онтон иһин уоскуйдаҕым дии. Хаһан да хайыахпытый. Оҕото оҕобун. Ол мин эле аллахпата ийэм ким көрө. Көрөр киһи буохпа. Хас төрдүс бэс хас алтыс түгүммэ уже атаҕым олох хытыйаабыт. Ибисидии күн аайы күн аайы чордун. Ити хайын булай. Хайын. Хайын. Оһотоннор туоханаллар үскэтилер. Тугу ханыгыный? Хас да күнү быһыттаан ди. Аа, то. Атаан то. Хаама основной ханаан тобма олох тынна хаалабын. Хаан да тынна хаалыктаахпын. Мин ол повестка кэлбитин даҕаны миэхэ эппэтэхтэрэ көннөрү дьоннортон истибитим ол били уолбун маннаар Шурик диэн ааттыыбыт. Шурикка эмиэ повестка баар үһү диэн истибитим. Ол кэмҥэ кини бэйэтэ сиргэ сылдьар этэ. Уу дьэ кэлбэтэ буоллар диэн санаатаҕым дии. Барыах ыытыахпын баҕарбат буоллаҕым дии. Военкоматтарга инэрийэ сылдьыбытым оҕотох оҕом оҕотох ийэбинигин диэн. Оннук диэн сокуон суох диэбиттэрэ. Барбат сокуон диэн. Онтон кэллэҕэ дьиттэн сиртэн кэлбитигэр повестка кэлбит үһү төттөрү иһиргэр бар диэбитим. Эс оннук хайдах оннук хайыахпыный диэбитэ. Онтон ону бардаҕа дьиттэн. Эн сылгылынан дьарыктанан манна туох гран ыланнын, Беларусь тракторданан, сылгыланан үлэлии сырыттаххына, ити быстах хомуур диэн буоллаҕа дии, мобилизация. Ол онно хайдах этэй ол күн? Бэкке Аллаха. Иртэн бултаан кэлбитим. Туох Арман Кононовичтен урукку глава та аймаҕым. Ол ол киһи туохха кини үүчээниэр баран бултаабыт. Онтон кэлэн истэхпинэ уже сообщение ылар кэлэллэр этэ. Туох повестка кэлбит кэлимэйин диэбиттэр этэ. Эдьиийдэрим. Балыктан иин. Төттөрү иһиргэр барын диэбиттэр. Эс, хайдах. Кэлбит бу кэллэҕэ дии диэн мамам бэйэм кэллэҕим дии. Кэлбитим, мамам повестка туттарбыта. То уже хассыныгар хасын хасын кэлэҕин диэн этэ. Бэйэм бэйэбэр даҕаны уверенный этим би кэлэбин диэн. Хайаан да кэлиэхтээхпин диэн. Оннук киһи бээтиттэн тутулуктаах. Ити араанньы буоллах хорохтор ити кып-кыракый араанньы буолан кып-кыратык араанньы буолан бараннар өлөөхтүллэр. Ити ити барыта ханаа күүһэ. Ханааларын түһэрээһэллэр араанньы буола ааллым, хайа ааллым дьэ, өлөр буоллум дьэ. Ити уже инник паникалаамыхха наада. Мин ото араанньы буолан баран тахара ээ хим биир өлбөппүн диибин. Ол өлбөттөх күнү быһытан баран дии. Уже уолаттарбын атын атын задачаҕа ыыталлар бу уже хим биир бу. Эрии буолла. Бэм хоотоон хааллаҕым. 2 күн хоотоон ыппытым. Тэбэлэ өлөр буоллун да хайдахты дии дии өлбөтүн дии дии Хата уолаттар баралларыгар ол хата аттыбыта холодьу сиҥин баарыт. Хата ууннан иэн хахайан хааччыйан маан барбыттар. Хата дьэ аһы аһы Аһым ото аһым туохта. Туоһаммыт оҕурсуу, туоһаммыт помидор. Ай ол подвалга. Подвалга. Доктор генерибитта. Подвалга ол оннуктар бааллар. Олору. Это өлбөх курдук это даҕаны чаас бүппүтэ. Онто уонна били уолаттар кэлэллэр бараллар ба. Мин хайаан даҕаны кэлиэҕим диэн. Оттон наар инньэ диэччи маны долгуйума биир кэлиэҕим диэччи. Олох телепиэмин тута сылдьабын баҕар эрийиэ диэн. Ол бэччэ күн сүппүтүгэр вообще олох түүннэри арыйан көр да көр баҕар тугу эрэ хоруйбута буолуо диэн. Бинтэ миин бүтэ аалбыта. Онно ол уолаттарынан барыстыына булларан аалбытым. Онно ол барыстыынаны маннык бинтэ курдук бардым маннык хайыталаабытым. Хайытан бараммын бэлэмнээн маннык эриттэлээбитим. Мааһым баар этэ. Онно ол бүтэһик ньепафааным хаалбыта. Ол бүтэһик ньепафааммын олох на всякий ынзы диэммин олох хаһаана ыппытым. Вообще туттубатаҕым. Онто ол бүтэһик ол ньепафааммын хаанам хаанан бараммын ол туохпун барытын бэлэмнээбитим. Мааспын, туох бэрэбээскибин, туохпун барытын бэлэмнээн бараммын окуолланан бараммын окуолум где-то сүүрбэччэ минутанан действуйду. Ону ол действуйдуор дылы табахтыы-табахтыы токуйду-токуйду хайдах гынарбын токуйду-токуйду ыттаам да. Сатабын. Ытаараммын ну туох дахыныахпын Урубены маккаастана аста мара алла. Хайдах гыныахпын Атта автомаппынан ыламмын атахпын муоҕун били удобно хаатар били глушителлаах ыйдьа. Тыас таарымыахпын наада буолла. Бастаан глушителин устаарыгын мудум отто хаддара тыаһа ууһа бэт дьоннор аны тиийэн кэлиэхтэрэ диэммин глушителлаах. Удобно ол. Кыайан муохпун таба, кыайан таппата. Онно где-то хүлбэччэтэ тыалаабыты. Тыалаа, тыалаа. Тыр тыр онто уже халыбыраабыта, онно контрольный аахта иккитэ хаайан бараммын уже быһаан. Кухонный быһах булбутум. Бэйэм быһаам түһэ албыта ол. Сүрэргэ. Кухонный быһаам ону били кып-кыракый маннык уһун уктаах уонна кып-кыракый туохтаах баарбат. Быһахтаах. Ол оннук баар. Ол онно ол ас, ас эй туох подвал ол асфальт бу эй туох бетон. Бетоҥҥа хатылаабыта буолан баран онон хайаабыт буспут. Ол били укуоллаах буолан ыалдьыбат диэн курдук да? Ээ хим биигэ ыалдьар бу. Соска бу ыарыытан. Ыарыытан нырпа. Оттон били адреналин хайыыр эбит. Онто киһи хаполорурас буолаалар эбит олох. Олох бу халыбырыс дьон. Аны кыайан бэрэбээскэлинэ кыаҕым. Бага олох кыайан туппаппын туохпун. Урбен ол Калинаны иди посмотри диэбит быһыла кэлэн оҥос гыммыта. Он сказал, ты что смотришь, иди помоги, только перевязать осталось им. Все, сам отрезал где-то. Аны хата кэлэн көмөлөһөн бэрэбээскэлээн биэрдэ. Бэрэбээскэлээтэ, онто ону ол киһигэр этайым олох короче чаас курдук олох харахпын химним даҕаны уһуннаран иһэҕин диэтим. Онно аттыбар олор ханна да барыма диэтим. Дьэ оннунан ол били туоҕун халабырыыгын, хайыыгын, температураң жестко тахсар этиҥ ибиситии буола. Онно хата аттыбыта холодец баар бу тыбыс тымныы уунна ыһына-ыһынамын. Оттон где-то час курдук буоламмар ааспытым тугун. Ааһаала Ыарыта да? А? Туга аһарый? Тото, били, Э, салгырын диye. Адреналин ма. Онто маахала ыарыым ыарыым иин уже үчүгэй буолаабыт. Атаам улаханнык эдьиэх буолаабыт. Ини ыарыыта лососка бу, ириҥэтэ олох Байса олох сап-саһаххайына хүүрэр этэ. Атаам иин бата хапхара буолаабыт. Атаҕым хайда эрэ дьиэх буолаалла уже аны утуктаан иһин батын олох башы утуктаабат иһин этим ыарыыны постоянно кытта постоянно охсуһуум утуктаа утуктаан бардым хайда эрэ утуктаан того калина барда каждые полчаса проверяй диим пульс проверяй живой нет диим если пульса нету сразу буди меня диим как-нибудь там искусственное дыхание там все сделать им. Такие эми то медицина хайда үөрэппиттэр бэйэбит же үөрэттэх. Оннук по. Билэллэр. Ону хайаатым, ону утуйдум. Өр утуйбут этим, почти сутканы быһа утуйбут. Инники вообще утуйбакка таамны. Ыарыыбын тулуйаата. Почти сутканы быһа утуйбутум. Отто уһук Сукка курдук утуйаҕын, отто уһуктан кэлэн баша ас иһин киирбэт этэ. Уже аппетит иһин кэлбит этэ. Аппетиттанным хайаатым уже аны ол туохпут подвалбыт аһа бары бүтэ аалбыт этэ. Аны уолаттар кэлэллэр бараллар иһин биир аһыыллар бы. Аспыт бүтэ аалбыт этэ. Онно ол Рубен хата баран я здесь куриц видел где-то диир. Онно пойду хотя бы одну застрелю диэн баран хата сотору буолан биддетте саатыһаата уол өлөрдө уолаах диэбитим хата киһим өлөрөн аҕалбыта биир куруссаны уонна ол бульон оҥорон оннук иккитэ баран курса өлөрөн аҕалбыт онтон уонна ол кэнниттэн өссө биир бабушканы көрсүбүттэрэ. Бу это булбуттар этэ. Подвалга саха этэ. Хата ол бабушка лэппиэскэ буһаран ыытар этэ. Били 2014 сыллаахтан сэриилэһэр маэстро диэн позывнойдаах туох баар этэ, осетинец. Ол ол уол миин үөрэппитэ. Туохха. А то барыбытын үөрэттэҕэ. Онно үчүгэйдик оттон миигин ылынар диэн миигин үчүгэйдик бэйэтэ ылан үөрэппитэ. Онно ол ол взрывнойга эн үчүгэй буоламмын уолаттарбар игин тротил, пластид игин бөҕөтө хайааммытым. Хааһынаммын оттон уолаттарга барыларыгар үллэртээбитим. Онон ыйдьам. Ата дьигинэ араанньы буолбатаҕым этэ буола кэһэтиэхтээбит. Оччо ол ол дэриэбинэни ылан барыҥҥыты дьааппыла дии. Оо, ол дэриэбинэ хаҥа киирдэхпит. Хаҥа киирэн барыҥҥыт Хаҥа киирэн маараанньы буолаалам. Хата онно туохта ким да туора киһи кэлбэтэ өстөөх өттүттэн. Өстөөх дьоннорум бааллар ба. А то хоҕотоҕон сыттахпына хата ким да кэлбэтэ. Оттон туом бомбабын иин бардым бэлэмнээн хаппытым. Если атын дьоннор кэлбиттэр эбитэ буоллар, эмиэллээх Эһээ-эһээбин диэн барытын бэлэмнии иһиппитим уже. Зажигалкалаахпын. Халаммата эстим даҕаны. Онтон бэйэҥ эмиэ оччо буолар. Төлөбүм Үчүгэй диэн главное тынна хаалбыт диэн сөп. Этэҥҥэ эрэ буоллун диэн сөп. Билигин хата этэҥҥэ адаптацияланан үчүгэй буолла диэххэ сөп. Хайдах астана адаптациятын эн көрдөххүнэ? Хата мин көрдөхпө таһын онон манан мутуктардаах туохтардаах тиийэ курдук быһап. Хараазы үчүгэй буолбатах чугу. Ыарахаттардаах буолба. Оттон эһиги көмө оттула чугас дьоно. Ата биһим төһө калларына поддержкалыы буолла. Ата быракка хайдах хайдах характеристикалыгын диэхин сылдаха. Быраатым ата жаха үлэһит ки. Бу Миһ турбуту холобура от ыйын хаҥатыттан бу хаар түһүр да тур этибит оҕо Ата аҕабыт байтаннык ыстахаанабыс бу. Хапкос эрдэҕин оннук оттуубут. Уонна бу икки тыһыынча үһүрбэ сыллаахха холобур баһаар буолбутугар мин дьиэм уотум ити хотонум тугум барытым айааллаҕа дьэ. Аа, манна дьиэ. Манна. Онно ол быраатым хандыгаҕа мас кэрдэ сылдьан ону истэн баран манна бөдөрүүһүнэн хараазы сүүрдээн кэллэҕэ дьэ. Тракторынан хаандыгыттан кэлбит. Туу, доо. Тракторынан хаандыгыттан ол сүүрдээн кэлэн табаарыһын ол Мишка диэн Хаҥалас уолун дьэ кэлэн Уонна ону маны мал тасыһан, мас таһан, хайаан ону маны көмө бөҕөтүн көмөлөспүтэ. Онно быраабыта хайда. Быраттааххын онну билди. Аа, быраттаахпын ол ол да иннинэ билэн баҕабыт. Дьиэ ол ол иннинэ ата дьиэбин тутуһан хайаан. Хотоммун тутуһан, дьиэбин тутуһан барыта бары көмөлөһө ыртаа дьиме. Ол преселение билим барды. Атын хомуйа дьоллара. Дуга ташкалар балар да. Биһиги били туох. Түт түт квартиралаах дииллэр. Аа, да да. Уонна квартиралаах уонна таас дьиэ тутуллуохтаах энергия диэннэрэ. Уу диибит. Да, ну бүтэҕит. Лаханоға хаскаһыныгын диэбитэр ола били манна олохтоох буолаҥҥын онно киин били флешбэктер кэлбэттэр дуу. Это кини это оҕо ханыыр диэн ото кылааһым оҕолорун көрүстэхпинэ бар. Тады кылааһым оҕолорун кытта наар бииргэ сылдьабын хинди. Наар барыларын кытта сибээскэ сылдьабын наар. Хайылла то дэриэбинэбэр суох буола ийэм соҕотох буолан ол били дэриэбинэбэр ийэбэр көмөлөһүннэрэбин уолаттарбын кыргыттар эмиэ көмөлөһөллөр Ичинаһа сүдэ өйөһөн өйдөһөн дьэрэ Сү. Дьэ барамыттар оҕолор а хаҥас колонна. Абарана. Пахан кэлбитэ аннара Чукотка барбыта. Барар. Куоккада. Bravo. Арка. Первомай. Бу Первомайканы ылбыппыт. Онтон где манан эбит где-то мужик. Александр биһиги үөрэнээччибит буолар. Кини тоҕордоҕуттан лидерскэй качестволаах этэ олох. Оннун туох этэ? Оҕото оҕо им буолан тоҕоннор ийэтэ туохтук диэххэ сөбүй? Бэйэтин тугун тутарыгар иитэн таһаарбыт этэ дии. Ол иһин олох кылааһыгар уолаттарын дьаһайан, бэйэтин тугун оннур күүскэ туруорсар этэ баҕатын, онугатын. Мин оттон онус кылааска киниэхэ класс салайааччы хаҥа оскуолаҕа учуутал быһыытынан кэлэммин биир сыл класс салайааччылаабытым. Онно бу Шуриктаах класстар этэ. Онно оннугатын бэлиэтии көрбүтүм. Түгэх класска олорооччу партаҕа. Уонна дьэ кини санаата дьэ олох чоргуччу иһиллээччи. Ото хороҕо арый туора оҕуста буолла. Бэйэтин мнениетын туруорсар киһи этэ. Ол хаҕыттан оннук этэ. Самый шустрый, самый неформальный лидер оҕобут этэ. Ана самый төһүү күүс буолар киһим кини этэ. Туох эрэ улахан мероприятие буолар буоллаҕына Шурикка этэн кэбиһэччибит. Аны Шурик дьаһайаччы. Тугуна аймахпыт да буолан поддержкалыыллар этэ. Дьонноро эмиэ оҕолоро уонна истэллэр этэ тулун. Вот. Хайдах класстар этэй? Отон оҕолор син биир оҕо оҕо курдуктар буоллаҕа дии бары. Ровно били подростковай кэмнэригэр мэниктэр. Антон студенны сылдьыбытым. Ол кэнниттэн бүтэрэн бараммын. Аны студенны ыртахпына наар кэлэллэр бараллар этэ. Онтон үөһэ бүлүгэ көһөн олорбутум. Аны үөһэ бүлүгэ көһөн бараммын биирдэ эмитэ кэллэхпинэ дьэ дьиэбэр бары кутуллан тиийэн кэлээччилэр. Наһаа үчүгэйдик сылдьааччыбыт. Ол туохха заочно үөрэнэр буоллаҕым дии ЕГУга. Ол үөрэнэ сырыттахпына просто кэллэхпинэ оло просто бары кылааһынан үүрэн тиэһэччилэр оскуола нигер бары үүрэн кэлэ чисто бараларын кууһу-кууһу ыллааччыбыт. Вот биир единственный класс. Наһаа истиҥник ханыыбын бу оҕолорбут. Оны хаамай хаамай бэлиэтэн хаабытым бу маннык учуутал күнүнэн эҕэрдэ диэн открытка биэрбит. Бу Туркияҥ оһоллубут педагогическая деятельность один, одна единственная открытка. Хүрбэл таһы ааспыт. Ол кэнниттэн уурунай дьон Ол кэнниттэн биирдэ кыргыгар бэлэдэ. Ата били туох открыткалар кэлэллэр били. Готовай открыткалар. Аны бу маннык именно маннык үчүгэйдик уруһуйдаан бэриллибит открытка бу эрэ бар. Уһу. Э бултуур сиргэ хаан бар. Мин бу бу көлгө бултуу кустуу уонна бу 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 манан таайым иһирдэ. Ыраах эбит этэ бу. Хас километр буолуй? Бу мантан туохха дылы 60. Хаас кэлбитэ. Хаас кэлэн бараммыта бэйэм кыра оҕордохтон бултуур буоламмыннаах илдьэ дьыл. Ким үүтээннээх ама. Онно онно баран хайыы үүтээнигэр барабыт. Атын сиргэ баран балыктыыбыт. Араас сиргэ сиргэ тахсаппы. Араас сиргэ тахса. Дьаҥҥа таххатынан киирбиппит. Уол отокудик барарыгар эппитэ, кэлиэҕим диэбитэ. Инники видеоларыгар көрбүтүм. Эһэммит өннө кэлиэҕим диэбитэ. Тылыгар тура. Эргиллэ кэллэ. Хайдах көмөлөһөҕүтүй эһиги адаптацияҕа киирэригэр сон бу билигин гражданскай олоххо киирэригэр? А, ты поддержка Кэлэн баран арадьыйан кини дьиэтигэр олоро аллаҕына миэхэ дьара уолу диэн төһүн кэлэн баран арадьыта онно кэпсэтэн онуну кэпсээн диэби курдук Дьээбэлэһэ. Дьээбэлэһэ. То ол били араанньы буолан кэлбиккин диэн били ханаата түспэтин диэби курдугутта. Онно онно дьэ хайаа дьиэтигэр олордун диэн буотахпа. Субуоҕа сылдьар кэмнэригэр дьиэтигэр баран эмиэ туох наадатын баран хайыыр этим. Бу кэлбитин да кэннэ холобуруотта теплица хаайыта ну манна гараж оттуута эн диэбит. Техника көрүнүүтэ тонну курдук. Бэбэбитигэр көмөлөсөөч. Бу суу оҕорон иннэ дьиэтин дьиэ туттуута. Киллэриэхпин наада диэбитэ, но выпускаға кэлбитигэр отоплениетын оҥорон ылааһын кэлэрбиппит батта спидда. Выпуска бириэмэтигэр кэлбитигэр Дагыстан хайаан тугу ханаатын хитиһэн бардын диэн тын спокойно һырыттын диэби курдук ийэм киирэн олоруон наада диэбитэ. Онну курдук. Дьэ, махтал. Дьэ, эн тэлгэһэҕэр кэллибитчи, Александр. Олох төрөөбүт-үөскээбит сириҥ Влади манна. Хата бу эбээм дьиэтигэр олор бастаан манна олорбуппут. Оттон ол эдьиийим дьиэтэҕэ дьиэтигэр көспүт, оттон бу бэйэм дьиэ туттубут. Бэйэҥ тэлгэһэҕэр туттубут. Ол гаражта бастаан маны гаражкына сылдьыбытым, онто ол хаҥа гараж Ол турар да. Кибоксала. Ити гаражка тугунан? Икки икки били массыыналарым тураллар икки массыына. Вездеход ылбытым. Боотур дии. Онон Хирголка дьара дии. Аа, те ону те на сиргэ сылдьабына. Не көбүтче. Сиргэ сылдьыбатахпына тугум тугум эрэ тиийбэх буол. Ол иһин олох наһаа сириннэ. Нук лааха киити. Бу нэһилиэк киинигэр турабыт Ага, самый центр. Ол детсад тура сааха. Самый центр. Бу сэргэлэр? Бу сэргэлэр эдьиийим. Мамам бииргэ төрөөбүт эдьиийэ. Ыал буолбутугар эти туруорбуттар. Техникаҕа чоҕурдахыттан ыстааскында? Аа, кыра оҕордахпыттан. Бэххас бэс кылаастан ыла ыытабын быһалар тыраахтара. Тыраахтара. Оттугут. Оттугун. Оҕордаххына сөһүлэт гит. Аа, сүөһү. Ата бу кэн кэнниги ийэм кырдьыбытыгар эстэрбитим. Төһөлөрбүн эһэм бара һылгынна һылгыннан барбытым. Онтон һылгыннан баран мамы 2016 сыллаахха гран ылбытым. Ол граммына сразу Беларусь трактор ылбытым. Синтай трактор ылбытым, прицеп, туох уонна һылгылары атыласпытым. Ата билин пыр тракторым? Билин тракторым холтуралы сылдьар. Бар дии. Бар. Туһанаҕыт. Ата улас дьоҥҥо улассыбытым. Техника турдаҕына дьанаалар диэммин. Нупа. Үлэлии үлэлии бээтэ. Хачча оҥоро Эн оннугар. Текиэхэ. Бу чоҥо барын э барын иннинэ холлоҕоһун таһарбытын да? Аа, күндэ. Антон кэлэн опска кэлэммин. Аа, опска кэлэммин. Хайа түтүө дьуккун? Аты биир Запорожьеҕа дьүппүт, Луганскайынан киирэммит барстары кытта эмиэ киирэн дьүппүт. Антах бастаан Улан Удыаҕа тиийбиппит. Улан Улан Удыаҕа икки ый курдук дьарыктаммыппыт. Бастакы күн аайы полигон. Икки ый курдук дьарыктанан баран, онтон уже анараа ыыппыттара. Херсон, Херсонскай областка тиийбиппит. Онно Херсонскай, били мобилизациялар бу. Туохтааҕы оборона олоробут. Атын-атын сиргэ көһөрөн иһэллэр этэ. Онтон туохха ити Вагнердар били хайаабыттара батта. Ол ол олору баран холбуйбуппут Бахмукка. Оо, кинилэр кинилэртэн диэ. Кинилэри баран холбуйбуппут, ол онно холбуйан баран оборона олорбуппут, онтон уже штурмҥа киллэртээбиттэрэ. Туохха Красный диэн ылбыппыт бастаан. Онто Красный диэҥҥэ мин, мин онно иккитэ штурмҥа сылдьыбытым. Ол штурмҥа хайдах диэн халлын? Бэйэлэрэ ыыталлара бүттэ эн бэйэн инник баҕалаахтар диэн дуу? Баҕалаахтар диэн хайаабыттар. Бастаан диэ? Бастаан. Онно мин бэйэм хайааммын илиибин көтөҕөммүн бэйэм барбыт. Тоҕо? Тоҕо? Ким даҕаны илиитин көтөхпө, ким да барыан баҕарбат. Бэйэм барбытым. Мин, мин илиибин көтөхпүтүм, онтон хараада Годзилла, Годзилланы онто таарысталыы Годзилла хайаабыта уонна ол большой диэн бастыбыт. Большой тугу да туһалаабата. Ну, и барбыппыт онно а то бастыгы штурмумма. Мин бастыы киирбитим. Большой закрепка хаалбыта кэннитигэр прикрывающая диалог араазаҕалаабыта. Онтон ол Годзилланы прикрой меня диэн бармын бэйэм киирдэҕим. Бэйэм киирбитим. Оннук үһүөр буолан дьат. Ага, тройканнан үлэлиибит. То штурмҥа в основном тройканнан үлэлиир. Хаамай үчүгэй тройка. Тройка, двойка. Киирбитигэр ол кини прикройдаабыта бу дьыла манан аһа. Ытыаластыбыт кырдык, онтон граната бырааттаатым мин. Мин быраҕабын, оттон кини быраҕар, мин быраҕабын, кини быраҕар. Оннук түөрт гранатабын барытын бырахтым. Оннук ылбыппыт. Та ол онно мэдээлбин ол большой диэҥҥэ хайаабыттар. Представление түһэрбиттэрэ мужикка. То. А? То. Та кэпсээспит этэ. Амыянна. Мин мин олох барытын мин ыллым диэн. Айдаасыппыт ол киһини айдаасан бараммын. Онно ээ на мин атын чааска бардым диэммин көттөрөөспүтүм. Девяткаҕа барбытым. Девятка диэн урукку Сомали диэнэ. Э ол онно ол кэнниттэн өссө биир штурмҥа эмиэ сылдьыбытым онно онно хата биһиэни туох бэккэ да бэһэҕэппит куота аалбыттар этэ хата. Тиийбиппит ким да суоҕа главное бызыбытын толордохпут. Ити Сомалига түбэспиттэн кэмсиммэппин. Олох үчүгэйдик үөрэтэллэр. Олох досконально барытын үчүгэйдик хайдах гынаргын, тугу гынаргын, киһиэхэ понятнай гына барытын быһаараллар, хайыыллар. Уонна инструктордара элбэх. Гранатаҕа, окуопаҕа, туохха чисто барыта атын инструктор. Үчүгэй оннук. Уонна уонна били туох кинигэннэн үөрэппэттэр. Бээлэрэ бары боевойдар. Бары эһэриттэн кэлбит уолаттар. Чисто бары оннуктар. Оҕолор үөрэтэллэр. Бээлэри көрбүттэрин дии. Бээлэри көрбүттэрин. Туһаммыттар. Уонна уонна мин инники штурмҥа дьыл буоламмын уже билэбин ба. Инники ол өссө ол иннинэ инники туохтарга 11 бригадаларга ол бастаан Улаан Удуйаҕа үөрэнэбин. Онтон туох Вагнердар школаларыгар эмиэ баран үөрэммиппит. Ол онно уосана үчүгэй туоҕум опытым ээ туоҕум үчүгэй. Үчүгэй үөрэппит. Үөрэҕэ ааһыы Үөрэҕэ. Ити штурмҥа киирэргэр бэйэм бэйэбэр олороммун уоту кытта кэпсэтэр этим дэтин. Инне туох эрэ инник сиэри-туому тутуһар эбиккин дии. Атын хахал, хахал уот иччитигэр ата манна били бултуубун. Наар бултуу киирэрбэр хайыырбар уот оттон көрдөһөр, хайыыр этим. Онно онто аннараатаһын биир һэрии диэн это иһин биир булт курдук. Иһин биир опытын булт булт опыта адьаха улахан оруолу оонньуур. Киһи иһин биир Дьон просто аннара булт булт курдук гынан баран аннара дьонноруҥ эмиэ атылыыллар да. Но уот оттоммун то штурма постоянно уот оттор этим онно көстөргө олороммун бээ оҕото хахабымма ол хайа мэһэйдээбэттэр хайаабаттар этэ бээ Бэйэм онно олороммун уже көрдөһө хайыыр этим. Иккис турумҥа онно сылдьыбытым уонна аннараатах туохха дьарыктана эй туохха инструкторынан хайаабыттар. Инструктордаабытым икки икки инструктордаан бараммын туохха ол Новгородская диэҥҥэ киирбиппит. Ол онно киирэллэригэр били Барыта хаҥа уолаттар. Бары эдэрдэр, уон аҕыстаах, бэлээ уолаттар. Эдэрдэр онно. Кыайан киирбэттэр бу. Буомбаны үчүгэйдик билбэттэр, хайаабаттар. Ону ол иһин чэ бэйэм киллэртиэм диэммин бэйэм киллэртээбитим. Бэйэм киллэртээбитим. Главное то главное киириэхэ наада. Блин, ол киирэргэ ыарахан. Главное, хэриилэһиэххин баҕаран булхата хэриигэ тиийиэххин наада. Киллэртээбитим. Барыларын үчүгэйдик нормально киирбиппит. Онтон бастакы задача киирдэ. Главное дорога баран миинэ турар диэн. Баран миинэ турордум. То самая главная дорога. Перекресток. Онно аннарааттан киирэллэр. Ол киирэр суолларын туох эмэ туох курдук трасса үрдүк үрдүк сир. Онно биир өттүтүгэр тааҥка истэн турар этэ, уонна биир өттүтүгэр биир полоса баар этэ. Ол полосаҕа ыламмын биир тыымканы биир тыымканы көстөр гына үөһээ бырахпытым уонна биир тыымканы ыламмын кыракый туох воронка баар этэ ол воронка аламмын көмөлөспүтүм онно туох биир бэрэдилэстибит этэ. Та самый главный бирелли. Постоянно кире-кире тылыр этэ. Ордуур этэ. Ол хата истибит этэ. То ол ону ол миинэбин иитэн бараммын төттөрү төннөн иһэн пичка тутуллаалыбыт. Пичка тутуллубут. Куота куотабыт. Сүүрүннэм. Ту куотан нэһиилэ. Ол онно Ол барта аһаҕас хонуу. Та хуу дэриэбинэ бу. Дэриэбинэ иһигэр. Дэриэбинэ иһигэр суоллар устарына куотан туохха биир дьиэҕэ тиийбиппит онно ким туох биир медведьтэн эмиэ үөрэппит уолум бар. Ол уол бригадатын онно бааллар этэ. Это туга тройката. Ол онно ол онно баран диэбиттэр. Ол онно газтаан тиийдибит. Онно ба ол дронтан куотан иһэн быһаам мин түһэ хаалбыт. Хахылыы хаҕа быһаам. Быһаам түһэ хаалбыт. Ойукалааһын куотаан. Онно ол туом түһэ хаалбыт. Киирдибит. Киирээт даҕаны сразу киирэн киирэн дьиэҕэ киирбиппит. Дьиэҕэ киирэн баран ыйыттаан подвал баар дуо диэммин. Да, есть диэтилэр. Подвалга киирээри гыммыппын командирым ол этте вокруг вокруг хахлы наблюдайте диэт. Сөп дьон наблюдайдыыр тема хайааты ол а мин таҥаһым барыта бисинчаак балаабыт. Футболкабын уларта броникпын устамма футболкабын уларттан баран броникпын кэтээппин кытта атаҕым аннытыгар полька гынан түһэн. Оо. Хата обычно дьоннор онно кэллэҕинэ кэлэн түстэҕинэ өлөллөр. Мен атаҕым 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 иккиһинэн барбыт. Манан онно мана. Онтон хайдах ханнылар ким эвакуация кэллэ да ол бохун буолан баран. 16 күн буолан баран 18 туохха Сархан диэн Россиянан тахсарым. Завтра с утра эвакуация диэтэ. Эмиэ Борохорукка в темноте диэтэ. По серому где-то. По серому где-то. То, били, хамнаны штурмы киирэргэ, хайырга барта, били, туохха борук сорукка наар буола. Хору-хорукка хаамай движуха барытын онно ол этте дьэ онно уолаттар бар дьэ эттэҕим дьэ хассын эвакуация эбит дьэ уолаттар олох кытаатын аны эвакуация би кинилэр суол ыраах бу барыта атын сири барыта миинэ бомба то соска анырык өлбөх ылла хата. Ону ол өссө ол туохпар уолбар тиийиэхпин наада Аны өссө биир араанньы уол баар этэ илиитигэр легкое ранение, просто сквозное ранение этэ. Ол уол баар уонна ким диэн этэй Жигуль диэн уонна Лепота. Ол Жигуль уонна Гуляш диэн ол биир араанньа уол, илиитигэр араанньа этэ. Гуляһы уонна миигин эвакуациялыахтаахтар. Ол онно ол тахсарбытыгар ол гуляштаах ким Жигуль миигин туталлар, оннук гына мааммын хаҥалатахпына көмөлөһүннэрэбин. Уонна ким Лепота иннибитигэр ол бомба көрөөччү. Это туох? Миинэни. Миинэни көрөөччү. Оннук гынан уонна Лепота тиийэн хата туоҕу быымпыны эрдэ тахсан быымпыны тохтотто. Бии олох доли секунды анна олох. Ол барда птичка буолна тыаһа ууһа дьэ онно олох сүрүннэ. Тыа олох туох баар бу эниэбин барна хайаама бымпыа киирэ мааны киирэ туохпуттан эрэ ньаал гуляшка тыммы затолкай вообще ылан олох күүһүнэн анньаас нэнна дьэ уонна бымпыа киирээппитин кытта разылан гастааст онно олох көтүтүү ыарахан айан этэ абытай абытай Онтон госпитальга кэллиҥ. Ханна кэлбиттэргит? Горловка. Горловка таһаарбыттара. Горловка тиийэн баран сразу тиийбиппин кэннэ сразу быраастар көрсүбүттэрэ, хайаабыттара, ранениебын хаһан диэн ыйыппыттара. Второго, 17 дней прошло диибин. Көрөллөр бу, хайда итэҕэйбэттэр. Көрөллөр. Как 17 дней? Ну, 17 дней диибин. Ногу сам ампутировал диибин. Как сам дииллэр Ну, сам ампутировал где-то, но... Онно, онно тобугум баар этэ. Ол тобукпун быстар маары гынабын. Ол тобукпун бысараланна наркостааспыттарына не надо, не надо диэттахпына утуйаабыппын кэннэ быстахтара. Утуйбут тендерле. Ха, олох утуйаабыт вообще. Ол муохпунан онно барбыт этэ. Онтон онтон эмиэ эпэрээссийэлээбиттэрэ дьэ Москваҕа ити били айдаан тахсыбытын кэннэ. Ол онно ол кэлэн көрбүттэрэ олох били кырдык хайппыттара ынныр көлбээриҥэ тахсыбыта. Ол быраас өссө ол это как терпел, как терпел, ну вот так терпел диэн. Я же вам говорил сколько раз. Постоянно күн аайы бараммын этэр этим. Атаҕым атаҕым ыалдьар ыалдьар диэни. Это об этом. Ну, у тебя же ноги нету, поэтому болит дииллэр. А то ким остеомиелит туох диэм били муоҕум иҥэрбит этэ. Онно сразу Москваҕа ыыппыттара. Өссө ол туха Горловкаттан тахсар Горловка ыныргар ыппытым. Где-то уонча күн ыппытым. Ол били Россияҕа кыайан таһаарбатта. Тоҕо таһаарбаттар эбитэ буолла. Онно аан хараҕым олох күн аайы мөлтөөтөр мөлтөөн испитэ. Аны миэнин-миэнин курдук хааным төрдүс группа эбит. Эриккес. Эриккес. Онно хакааннара хуата. Хараҕым мөлтөө олох башы көрбөт. Онно били телефоммун уолаттарга аахтарабын. Телефон уолаттарга аахтарабын, онно уолаттар хахалы нуччалар ба хахалы тиҥ-таҥ хаҥана хаҥана дьэ онно прикол прикол элбэх Кини букванан ааҕыллар. Кинилэр букванан ааҕыллар. Буква пять дииллэр этэ. Г букваны. Буква пять дииллэр. Быһа холоон өйдүүбүн диye. Быһа холоон өйдүүм. Ана ол онно хаджама ити ким? Вера Петровна Душкевич диэн ким ким Бүөккэ диэн биир эмэ дэриэбинэм бырааппа күтүөт. Ол уол нүөмэрин биэрбитэ. То ол уолга эриэммин эттэҕин табаарыһым. Маамабар иин онно эппэхээ дьон. Атаҕым хоойун диэн. Просто кыратык араанньа буоллум диир. Маамам ийэ то атаҕа уохпун телевизорга көрөн да билбиттэ быһылаат. Эппэхээ диир. Э кэнниги бэйэм эппитим да. Онно ол Вера Петровна Душкевич диэн туоҕун нүөмэрин биэрбитэ. Киниэхэ эрийбитим. Но эрийэммин эттэҕим. Ман короче хараам олох башы көрбөх буолан иһэ. Күн аайы көрбөт, олох башы, хотур башы хлепей буоларым буолуо диигин. Онно хайдара Россия тахсыахпын наада диэтэҕим дьэ. Онно ол кини чаһап хайыам кэпсэп быһаарыам диэтэ. Хайаабыта уонна хасыныгар же эвакуациялаабыттар. Ол Вера Петровна махталым улаха Тоҕо хараҕа ох буола сыспытым. Онно ол Ростовка аҕалбыттара. Ростовка аҕалбыттара уонна дьэ ынырык элбэх систиэмэ бөҕөтүн туруорбуттара хайаабыттара. Онтон хасыныгар уһуктубутум. Хымын наабы курдук хараҕым үчүгэй балаһым. Дьэ бар. Вера Петровна элбэх киһини быһаан турар. Онто онно Вера Петровнаны иин онно өссө көрсүбэтэҕим. Кини уоппуска бараах бит. Хата ровно уоппуска барар барыан иннинээҥҥи күн эрийбит этим. Уоппуска бараах эбит ол паха онно хааламмын өссө хараах ох болон хайын. Ну үтте. Да, онтон госпитальга сүдэм тииллер да бүттэ чо. Үчүгэй, үчүгэй. Хата основной эмтэниим Ростовка барда. Ростовка ну үчүгэйдик эмтээбиттэр олох. Ити психологтар эйин туохтара көмөлөрө эйин олох оһуобай. Ата хайыртан барбыт кыргыттар баллар дуччуларга. А? Ахайыртан барбыт. Ата ол кыргыттар, психологтар. Ол кыргыттар кытта билигин даҕаны билсэбин. Кэпсэтэбин. Психологическай көмө оҥорбуттара дии. Аа. Ти волонтердар ата көмөлөрөн элбэх. Ону ол тиийэн туга да суох тиийэҕин. Тохтоо. Сып-сыгынньах тиийэҕин онно хайыыллар. Ыы били таҥас биэрэллэр, телефона суох буоллаха телефон даже уолаттарга биэрэллэр этэ. То мин хата телефоннарбын Ростовка барар дьон уста дьыппыт ол кыргыттары. Онно дьэ күстээх сүрүллэр эбит этэ. Туох баар докумуоннарын оҥороллор, били выписка, выплата кэлиитин. Выплата киэнин туоҕун барытын. Ол этэргэ ыла били ис таҥастан аҕалан суунар тэрилгэ тиийэ барытын биэрэллэр була. Барытын биэрэллэр аа. Тече опорный пункт көмөтө була дьи күстээх оперштаб. Көрөр Антон буллаҕына Сандаминович Андрей Сандаминович халаяччылаахтара Федотов. Тигиһи үлэтэ. Алдьахай хата элбэх элбэх уолаттар это махтанар буолуохтаахтар этилэргэ. Тоны республика Ил Дархан биир туга буолла дии сорудаҕынан буолла дии Оннук Айсен Айсен Сергеевич туоҕа. Так, дьаны билигин бу ол госпитальга сытан эмтэнэн бараҥҥын бу гражданскай олоххо төннүүгэ хайдах биир уустуктар бар буолуохтаахтар. Ол дьэ ыарахаттардаах. Утуйарга ыарахан. Та уонна таһаха эригэр кэлэн баран бу ыарыыта били погода погодаттан адьахан хайыыр эбит. Олох манна били хаҥаттан үөрэниэх аннараата уже били туох соҕуруу погодатыгар кэм үөрэнэн кэллэҕим дии. Онно уже улахан Москваҕа иһинтэн улаханнык ыалдьыбат этэ. Онтон бу манна кэлээппин кытта араас биллэрбитэ хахайрыгар кэлээппин кытта. Хөмөлөккө олороохпун кытта биллэрбитэ. Туо. Хөмөлөттөн хайыры тымныттан Хөмөлөттөн көтөр хөмөлөтүнэн көтөргөр давление хайыр быһылаах оонньуур быһылаах дьонно жестко ыалдьар этэ. Ол нэһиилэ тулуйан кэлбитим хөмөлүөтэ. Билигин уже хайда эрэ хөмөлүөттэн уже хайда эрэ аһыллабын. Ханна эрэ туохха реабилитация ыытаары гыналлар пока атаҕым үчүгэй буоллаҕына барыам диэммин пока хайыы иликпин бара иликпин. А так бу манна туохха куоракка киириэхтээхпин реабилитацияҕа. Киэһин биир эмтэн эмтэниэн наада. Доруобуйа мала иэдэйбитэ. Ону кыра-кыралаан төһүн бэттэх кэллим үчүгэй буоллум. То билигин өссө ити ити бастаан кэлэн баран түүллэр иһин кыайан туппаттар. Түүллэр уонна били Холобура туох көрөҕүн түргэр? Уолаттарын көстөллөр, өлбүт уолаттары. Мин Сыалай батальону эчийдэҕим диэн почти барыларын билэбин ба. Онон ыарахаттардаах элбэх баа киһини үтүрээ. Хин биир хайдара тардар курдук. Киһи арыт киһи ньиэрбинэйдээтэҕинэ бараалыгын иһин баара. То пока наһаа барбаан дьүһүннэ. Ото билигин туохха бу пыллааҕа иин үөрэнэ сатыы дьон. Баҕар баҕар ото ол сэрии бүппэтэҕинэ баҕар үчүгэйдик хаамар хаамар хайыыр буоллахпына барыам инньэ санаалаахпын. Оннук санаалар иһин биир бааллар да? Бааллар. Таһаатар тиийэн инструктордаабыт киһине. Боевой туохтаах уже били туохтаах инструктордара ахсааннаахтара боевой опыттаах. Улан Удыаҕа үөрэтэллэригэр боевойдар боевой офицердар суохтар этэ инструктордар. Ол барыта били кинигэннэн үөрэтэллэр. Мин били бултуу кыра ордахпыттан бултуур иҥин буолан то киһи сыһыннаах билэр бу. Уже сыыһа үөрэтэллэрин билэҕин. Билигин төттөрүтүн ото бу билигин гражданскай олоххо түннүктээхпин иин диэҥҥин настройкаламмаккын да ол барабын диэн хайыр буоллаххына. Вот билигин пока то сэрии бүппэтэҕинэ диэн ба. На всякий случай барытын иһин биир бэлэм сылдьыахха наада дьэ. Та а так билигин ото инники тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктана сылдьыбыт буолан билигин даҕаны тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктаныахпын баҕарабын. Таажу Үөрэнэр иин эбиккин дии туохха агатуга үөрэххэ киирбитим. Онно үөрэнэ сылдьабын. Но мин туом диэн баҕа санаам диэн сир оҥоруохха наада. Тыа хаһаайыстыбатын хайыннарар буоллахха бастаан иһиттэн хааллахха наада. Мелиорация үлэтин да? Мелиорация диэн мин ити туохтары иһин ити урут форумнарга иһин адьахан элбэхтэ кытта сылдьыбытым. Онно форумнарга сылдьаммын ити туох ханнык от үүннэриэххэ сөбүн онно хайаабытым. Онно туоҕум иҥин баар. Маннык проегым. Уонна сир сир оҥорорго сир оҥорорго биһи иһирбит биһиэхэ хубаччыгы эрэ көбүтүллүөн наада. Уонна аллараа өттө туоһа да Эти уже ирбэт тоҥ сиргэ олоробуппа. Аллараа өттүгэр уже эти булуктаан иһин наһаа дириҥник оҥороллор. Эти туоһа Дьэ. Ата эмиэ санаабар оннук. Ити эн туоххара олоҕураҕын да эбэтэр бэйэҥ оҥорон көрбүтүҥ дуо? А? Оҥорон көрбүтүҥ да? Вот мин били туохха туоҕунан кинигэннэн үөрэтэн компьютерынан үөрэтэн көрдüm. Олоҕор онно олоҕор Бу хир били составыттан көрөмүн дии. Составыттан. Биһиэхэ биһиэхэ гонна где-то хубаччыгый эти туохха блин даасыннары кытта кэпсэтэ дьон даасын даасыннар онно били үчүгэй баҕайы туох сир оҥорор туохтаахтар эбит алмазнай туохтаахтар культиватор где-то 25 сантиметр ылар диэн хүлбэ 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 5 сантиметр нормальный оны оҥорон баран эмне ханнык оту ыһарбын иин уже үөрэппитим онно уже проекттара баран бааллар Чай билим бу агроном үөрэҕэр үөрэнэн баран онон туһанаары диye. Бу эти агроном үөрэҕэр үөрэнэрим диэн эти сир сир өттүн хайдаҕын үчүгүйдүк үөрэтээри. Билээри диye. Ата сиргэ чугас буолуохтаахпыт диэн. Оннук сиргэ ото хакылар итэҕэллэрэ оннук бат. Сир уот. Ото айылҕаттан тэйимиэххэ наада диэн буолар. Айылҕаттан тэйимиэххэ наада. Ото хаха хаха эриге мин мен ханаамынан хаха ынаҕа уонна ылгыта суох хаха буолбата. Би хаамай основной аһыыр аспыт үлэбит хамнаспыт барыта тылбыт барыта барыта тыа хаһаайыстыбата. Тыа хаһаайыстыбата хаха эрэстэр. Сенин биһиги бу чугас дьон дии тоҕотторум буоллун, төрөппүттэрбит буоллуннар да, кэргэттэр буоллуннар, холобура бэйэн курдук түгэҥҥэ түбэспит дьоҥҥо хайдах көмөлөһүөхтээхпитий? Постоянно эһэбэскэ дьоно баар буолуохтарына. Очо көннөрү кэпсэтии да? Кэпсэтии, хайыы, уонна ити гуманитарка иһин барар батта. Гуманитарка тиийдэҕинэ киһи ыныртык үөрэр. Биһи бирэмээн уолаттары кытта ытаа сыа-сыа ааттыбыт. Дойдубутаһын. Оччонаарынньык туохпарынан да. Ата ити гуманитарка диэн олох үчүгэй. Аннырга уолаттар ханаалара көтөҕүллэ. Уонна ити хибэс. Хибэскэ постоянно киһи кэпсэтэ хайыы ыртаҕына улаханнык хайа ханаата да түспэт. Кэпсэтэ постоянно хайыы кэпсэтэ ыртахына хайаатахына. Эти Александр туһунан эттэххинэ, холобура эн бэйэҥ тэн биир көлүөнэ дьон булахатти. Кини оҕор даҕаны хайдах этэй уонна билиэнэн нэһилик баһылын быһыытынан кинини хайдах аналыыгын? Аа, тоҕо дьон бары үөрэн-көтөн, охсуһан, тэбиэлэһэн, уонна тирээпкэтинэн барахсан, начальник класстан сыыртан түһэн, бары таһааччы улааппыт оҕолор буоллахпыт дии. Совхоз хотонноругар тахсан оонньуубут. Дьоммутугар көмөлөһөбүт. Ити күнү бу оонньоон киһи күнүн атаарар буолуоҕа сылдьан. Онно то Шурик именно бэйэтэ урут уруккаттан эмиэ туох баҕайы. Онно дьону түмэр бэйэтин тула хайаан да ула эппитин туруорсар, игин туох үчүгэй характердаах ол. Ол иһин наар бас-көс сылдьааччы кини эппитинэн элбэх туох этэй тэрээһиннэри оҥорооччубут. Биһин оскуолабыт ол хаҕана Чыпчаал диэн эмиэ детская организация баарда. Билигин да үлэлии турар. Ол онно, например, ити дискотека тэрээһиннэригэр буоллун, мероприятиеларга, хаҥа дьылга ити кылааһынан тыыран ким эрэ кафе, ким эрэ аттракцион иин оҥорор этибит. Оннуттан хаамайтан үчүгэй диэн күһүҥҥү кэмҥэ похуттуу барааччыбыт. Атамайдар былыр-былыргаттан наһаа түмсүүлээхтэр. Тоҕо эмит кыһалҕа баар буоллун, үөрүү баар буоллун, бары тэҥҥэ үллэстэбит, бары бииргэ үөрэбит-көтөбүт. Онон ити өттүгэр олох туох даҕаны били оҥоһуллубакка, кыаллыбакка хаалбыта диэн уох диэххэ сөп. Дьоммут оннук ииппиттэр биһитини. Отучча билигин уолаттар антах сылдьаллар. Аа, билигин да сылдьаллар аха. Кинилэргэ кытары сибээскит быстыбат. Аа, сибээспит отто били бу хаҥа дьыл кэнниттэн сибээспит арый мөлтөөтө. Били Старлин харахсыаҕыттан ыла атаак уолаттар сибээскэ таҕыстахтарына хайаан даҕаны махайдыллар. Баарбыт бачча күн ханьана кэллибит диэн онон гуманитарнай көмө сотору-сотору барар мунньан ыытабыт ити сетка баайыыта буоллун таҥас-сап уонна ити норуот маастара Варвара Ефимовна эмиэ үчүгэй баҕайы эмиэ аҕа саастаах дьоннору мунньаннар туох оҥороллор били Калашниковка туох этэй уоһугар кэтэрдиллэр таҥас материя насадка туох кылынан оҥоһуллубут стелькалар игин Ол маскировочнай сеткалар этэ барбаппыт онно бөһүөлэгинэн бары баайабыт оҕолуун уруулуун бары онно уочараттааммыт. Онон быйыл бүтэһик бары бу гуманитаркаҕа туох уолаттар манна мунньустан токуйдаан барантан дьоммут анараата сылдьаллар биир саха ууһуттан этиэхтээхтэр диэн буолла улуустарбытын кытта кэпсэтэ сырыттыбыт тобоччо спонсорствоннан сылгы этэ ынах этэ буллубут ол горнай ас буһарбыт астарын дигин бэлэмнээтибит диэтилэр этон тайах ата бэлэмниибит та диэтэхпит дии үөрүүнү кытта аҕалыҥ диэн буолла манна эмиэ ол кооперативтаахпыт улахан охотничай атамай диэн эмиэ аттаах Ол уолаттары тыл көтөҕүммүт биэһэнтэн тахса киилэ тайах этин тиэнньик этин туттардыбыт. Манна уже бэйэбитигэр оскуолабытыгар вакуумнуур аппарааттаахтар игин. Онно бартын бэлэмнээн, упаковкалаан, эрбээн-кэрбээн. Техник. Дойдуларын аһан тиэрдэҕит Ол иһин хас гуманитарка барыта олох төһө кыалларынан элбэх эти илдьэбит. Онон нараата сылдьаннарын аҥардас ол горнай ырыа уолаттара буолбакка көрсүбүт уолбут дьоммутугар уолаттарбытын барытын ол хаппааса оҥорон илдьэбит уонна онно туттартаан иһэбит үөрэллэр аҕайыттан. Эчи Александр Евгеньевич хаамай били үчүгэй диэн киһи дойдутуттан кэлэр көмө буоллун, ас буоллун, кыра даҕаны киһи буоллун диэн Оны киһи харах улаах олорон бассиэччибит диир. Кырыраны туран буллаҕына ити билигин бу кэлбиттерин кэннэ ити эчэйин кэлэр булахтар ини. Ити кэлбиттерин кэннэ өйөбүлгүт эмиэ күстээх баалаах. Кинилэри кытта хайдах үлэлээҕитий? Оттон бу уолаттарбыт эриттэн кэлэн бараннар дьиэлэригэр мэҥэ холоботуннар диэн бу, например, былырыын бюджеппитер аҕыйах аччылаах этибит, ону ити үс ветераннарбытын манна охраннигынан үлэҕэ ылбыппыт. Дьиэлэригэр ол бүктүһэн олорботуннар, манна дьон элбэх хэригэр кэлэннэр кэпсэтэн, ипсэтэн аралдьаллар бу. Киэһэ өттүгэр манна волейбол, баскетбол, бильярд оонньууллар, хайыыллар. Тэбис тэҥҥэ сылдьаллар. Ити реабилитация хаамай биир үчүгэй көрүҥүтүн киһини кытта кэпсэтии буоллаҕа дии. Оннугу дьоннор төшө баатыга аһарыналар диэн көрөбүт. Ата ис иһигэр хайдах буоларын уолаттар бэйэлэрин туохтара бу төһө кытаанахтара төһө дьулуурдаахтарыттан тутулуктаах дии саныыбын. Оттон бу билигин холобура бааһыран кэлэн олороргор көмөлөрө хайдах эмиэ инник кэпсэтии да? Ата билигин в основном хаамай короче чуҥкуйумуохпун наада. Чуҥкуйдахпына уже били уонна ньэбинин дээмиэххэ наада. Ол чуҥкуйдуҥ тугу да гынарыҥ хуоҕайын буолла даҕаны уже били атаҕыҥ ыалдьан барар хайыы. Бээҕтэн тутулуктаах. Бэйэҥ. Ону ханыаххын баҕардаххына иһин бии ханыа. Анаан киирэ турар. А так ото кырдьык оннук. Тэһин бии киирэ турар ону та умнуоххун наада. Атыны ол били табаарыстарым миин арылдьыталлар. Сотору-сотору телефоннуллар, кэлэллэр, бараллар, хайыыллар. Ити көмөлөһөр. Аа, ити ити үчүгдүк көмөлөһөр. Аты бырасты үчүгдүк көрөлөр истэллэр. Бырасты көрөллөр, йоо, олох үчүгэй. Абырыллар аа. Оттон дьэ билигин бу республика хайдах көмөлөһөрүй? Государство хайдах көмөлөһүөхтээҕий эн анаҕар? Бу эһиги олоххо Хуа, мин туохпар мен ханаабар нет. Айсен Сергеевич осанан СВО уолаттарыгар көмөтө элбэх. Молодец. Үчүгэй. Мин бу билигин туох куорка туох арендное жилье диэнинэн дьиэ хайаабытым. Онно билигин куоракка уже олорор эрдээх. Ону билигин аны куоракка олоруохпун наада. Манна дэриэбинэҕэ киһи кыайан били атаҕым эмтэниибэр туохпар короче ыарахаттарга кииргэ тахсарга аны онно манна барыахпын наада кэлиэхпин наада бөһүлэгим манна кып-кыра ханна наада онно манна барыах Хим биир били били киһи онно маны дьарыктаныан наада дьарыктаннахына хайаатаххына киһи короче Били төбөҥ атын куоһаҕын толкуйдаабаккына постоянно занятай буолуон наада. Онно сені шуба мақталлах болу иккин дибен. Иягын шубатык бу дьиэлээн дьиэ тутан антах да бардаргын выпускан кэмигэр кэлэн бардын хитерен хоторон ди учуталларгыт даҕаны сыһыҥҥыттан киһи көрдөҕүнэ холобура киһи мээнэ киһиэхэ бэриллибэтэх махталлаах киһибиккин. Ити ыарахан билигин да барыта тэһин астаҕа дьэ. Билигин аны иккиэн көмөлөөн били бу күннээҕи олоххо төннөн, онно дьээн туох көрүүлээххиний, холобура хайдах буолуон баҕараҕыный? Оттон ханаатын түһэрбэххэ баары уже буолан хаалбыты бэйэтэ уже ылынан маннык уже буолла да хайыр да кыах суох диэн бэйэтин өрө көтөҕүнэн сылдьыан баҕарабын оттон иннитин диэки баран иһиэн наада буоллаҕа эдэр киһи оттон олоҕор уже суолун тутуһан хайыр да кыах суох уже буолан хаалбаха Улахан аатын түөрбэхэ иннин диэки баран иһиэн наада. Наһаа үчүгэй табаарыстардаах эбит. Табаарыстарыттан олох хайыыллар. Көмөлөһөллөр, өйүүллэр. Махтал, махталым улахан табаарыстарыгар. Булкалка даҕаны сылдьыһаллар, илдьэ сылдьаллар. Куоракка бардаҕына оттон таксинан таһаллар, хайыыллар ол көмө бөҕө буолла, санаатын да түһэрбэтигэр үчүгэй. Тэйиэхэ эмиэ көмөлөспүттэр эбит да? Миэхэ да көмөлөһөн ба. Волонтердар даҕаны кэлэн көмөлөһөллөр этэ уоҕуна. Оннуттан молодежнай көмөнү үлэлиир специалистэр Дьулуур диэн үлэлии сылдьыбыта олоҕум миэдьэхэ үчүгэйдик кэлэн киһи тугу эттэ даҕаны кэлэн үлэлиир этэ. Алгыс эмиэ үчүгэй баҕайы оҕом үлэлии сылдьыбыта Алгыс диэн. Эмиэ тугу да эттим даҕаны кэлэн кэтэһиннэрбэхэ кэлэн үүрэн кэлэн туох наада диэн. Дьэ уонна ити быраатым убайым уола племяннигим Лүөҥкэ абырыыр дьэ тугу эттим даҕаны олох ыраазы тиийэн кэлэр. Ойурдаах охтубат Оннук курдук. Курс барар. Бэдистээхэ да. Уотун төлөөрү таахсыбыт.